Merhabalar, ben Leko Türkiye'den Zafer. Bugün sizlerle RGB aydınlatmalı GK301 Blue ve Red Switch klavyelerimize yakından bakacağız. Kutuyu açtığımızda ilk olarak kılıf içerisinde klavyemiz bizleri karşılıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ayrıca içerisinde bulunan Türkçe kullanım kılavuzuna bir göz atabilir ve tuş sökme aparatı sayesinde tuşlara zarar vermeden söküp takabilirsiniz. ...60 milyona kadar tıklama ömrü olan ve 20 farklı renk efekti bulunan klavyemizde FN, Home, End, Page Up, Page Down, Insert ve Delete tuşlarını kullanarak ya da yazılım üzerinden renk efektlerini değiştirebilirsiniz. Yine aynı yazılım üzerinden tuşlara makro ataması da yapabiliyorsunuz. GK301 mekanik klavyemizde Red Switch ve Blue Switch olmak üzere iki modelimiz bulunmakta olup genel olarak bütün özelliklerinin aynı olmasıyla beraber aralarındaki tek fark switch türlerinin farklı olmasıdır. Açıklamaya bıraktığım makaleyi okuyarak Red Switch ve Blue Switch arasındaki farklara bakabilir ve tercihinize göre bir seçimde bulunabilirsiniz. Leko GK301 mekanik klavyemizle ilgili daha fazla bilgi için leko.com.tr adresini ziyaret edebilir ya da bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.